la paz. Rebeldes súbditos, ¿no oyen? Hombres no son sino bestias. Arrojen, bajo pena de tormento, las armas y óiganme. Con riñas, hijas de palabras vanas, los Montesco y los Capuleto tres veces han roto la quietud de nuestras calles. Si una vez más las perturban, pagarán con su vida el desacato. Por ahora esto basta. ¡Fuera todos! Bajo pena de muerte, una vez más les digo, nadie más en este sitio. ¿Llegamos un discurso como excusa o entramos? Ya pasó el tiempo de esa ceremonia. Con el compás que quieran que nos midan, bailamos un compás y nos marchamos. Mi padre es un Montesco por la voz que te infame se ha atrevido a venir el mascarado a canes en otra solemne fiesta. Después del baile observaré ese sitio y con mi mano rozaré su mano para que bendiga su contacto. Amo mi corazón hasta distante que el mío y mis ojos. Hasta ahora nunca vi la belleza verdadera. Que odio. Es una Capuleto, vamos que la fiesta se acaba. Solamente tu nombre es mi enemigo, que es un Montesco. No es un pie ni una mano, no es un rostro ni un brazo, no es ninguna parte del hombre. Cambia de apellido. Romeo, Romeo, que no se llame Romeo. Su profesión amada mantendría sin ese nombre. ¿Qué puede haber dentro de un hombre? Si a otro título le damos a la rosa, a otro nombre le dará su aroma. Quítate ese nombre y por tu nombre, que no es parte tuya, toma mami, Romeo toda entera. Yo tomo las palabras de Dao. Desde ahora solo llame mi amor, que me bautice de nuevo, dejo de ser Romeo. ¡Alabanse las manos y a comer, vamos! Muchachos. Ven a jugar, Tibaldo Matarratas. Buen rey de los gatos, quiero unas 7 vidas. ¿Puedo traer, mami? Me escucho. Tibaldo, él es madre, me escucho, espera que tu alma la acompañe. Romeo se aleje de este sitio sin tardanza. Si es encontrado aquí, debe morir.
no tiene término la vuelta que contiene esa palabra. No hay palabra que exprese su dolor. Padre, ¿sabes lo que ocurrió con Romeo? No tardes en hablar. Quiero morir si no me salvas con lo que digas. Calma, hija mía. Existe una esperanza. Cuando estés en cama, bebe el licor de este pequeño frasco y mañana todos te creerán muerta. Después del simulacro de tu muerte, que durará 42 horas, despertarás como de un dulce sueño. Yo le diría a Romeo que vuelva. Mientras tanto, juntos esperaremos a que despiertes. Dicen que a punto de morir, el hombre siente el último instante alegría. ¿Esto es lo que el enfermero llama relámpago antes de la muerte? Graba. Ven a jugar, Chivaldo Matarratas. Buen rey de los gatos. Quiero una t-shirt vida. Ajá, no, no. Rebelde, súbditos, lo oyen. Arrojen desde ya sus armas y entreguenlas acá. Bajo pena de muerte les digo,
nadie más en este sitio. ¿Por qué están acá? ¡Pim, pim, sacatuca! ¡Paquita, paquita, paquetuco! ¿Qué, coco? ¿Qué sé? ¡Ya! Tomorrow I wake up, do some P90X, meet a really nice girl, have some really nice sex, and she's gonna scream out, this is great. Oh my god, this is great. Yeah, I might mess around and get my college degree. I bet my old man will be so proud of me.